Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no kuv yuav los tham txog ib tug neeg muaj nyiaj txoj kab teg na. Tus no ib tug neeg muaj nyiaj, nws hnub nyoog qhuav txog 40 xyoo xwb tiam sis nws muaj nyiaj thiab nws muaj ntau tsav ntau yam. Ces qhov no ib qho piv txwv txog ntawm nws sab tes, los yog ntawm nws sab tes na. Qhov no nws yuav muaj ib txoj no yom, nws kuj muaj ntau txoj thiab tiam sis txoj no nws los no na. Kuv khib peb txoj ua ntej kuv mam los tham cov txuas ntxiv. Tiam sis txoj ntawm no no ces nws kuj yuav los li ntawm no. Los no, qhov no mas yog kiag nws sab tes os, ncaus no. Ho nws kuj yuav muaj ib txoj los li no los ces ho los mus tshuam rau txoj no, nrug deb zog na. Deb zog yom, ob txoj no deb zog tiam sis ua tsis ua cas na. Thaum nej nkag siab tias qhov no nws nyob ze zog ntawm no tsis nrug deb npaum no, ces nws kuj tseem tshuav ib txoj nyob saum no thiab. Tus no ib tug neeg uas muaj nyiaj na, tus neeg muaj nyiaj, nws kuj tseem tshuav ntau txoj tiam sis kuv khib txoj no ntej, kuv tham txoj no ntej. Txoj no mas yog ib tug uas tham txog txoj no na, ho qhov no ces tsis tham. Tham txog qhov tias tus no mas yog ib tug uas muaj neeg pab na, los yog tias muaj tus neeg tiv thaiv nws txoj sia thiab txhawb nws txoj sia los mus rau pab nws lub neej, txheem nws lub neej, ces ua rau ntawm nws lub neej mas muaj neeg pab coob kawg nkaus. Tsis hais cov Hmoob cov kwv tij nyob rau sab Amelikas, es nws muaj cov kwv tij cov phauj los mus rau cov niam ntxawm txiv ntxawm nyob rau teb chaws no los lawv puav leej pab pab nws kawg nkaus, ces nws thiaj li muaj txoj kab teg ntawm no. Zaum no yuav los tham txog txoj tom ntej. Qhov tom ntej no txoj no nws muaj ib qho zoo no, muaj lws na. Txoj no mas nws ho yuav muaj ib teev nyob rau ntawm no na, ib teev liab liab tsawv. Qhov no nws kuj yuav txhais tau tias yog ib qho uas kev yog ib qho kev li tias muaj hmoo na, muaj hmoo los yog tias yog ib qho pheej muaj neeg txhawb nqa yus tas li na, ces ua rau yus uas lub neej ntawd mus tau zoo tsis muaj teeb meem. Txawm tias muaj tej qho uas nyuaj nyuaj li ub li no los muaj neeg los mus pab yus qhia yus tas li. Ho dhau ntawm no lawm, yuav muaj ib txoj tuaj li no tuaj, kuv ua txoj no ntej na, nyob ncaj thaj tsam no yom. Yuav muaj ib qho zoo li no. Qhov no nws kuj yuav txhais tau tias yog ib qho uas tsis muaj teeb meem yom, los yog tias yus ua dab tsi, yus khwv dab tsi los zoo nkaus li pheej tsis muaj uas teeb meem dab tsi rau yus. Ho hais txog ntawm txoj kev ua neej nyob tej los yuav tsis muaj neeg ua teeb meem rau yus, yuav nyob tau kaj siab, tsis muaj teeb meem dab tsi na. Ces ob qho no muab rho tawm. Zaum no ho yuav los tham txog txoj uas nws kuj muaj txoj no thiab, nws tuaj thaj tsam puag tom no na, puag tom no teg ncaj qha tuaj pem no na, tiam sis mas ncaj ncaj xwb tab ncaj qha tuaj tus ntiv tes no. Qhov no nws kuj yuav, qhov no mas nws txhais tau tias yog ib txoj kab teg uas muaj, cov no yog nws niam thiab nws txiv lawv tseg tau yom, tej av pom, uas yog tias tej nyiaj tej txiag, tej nyiaj txiag uas nws niam thiab nws txiv ntawd tseg rau nws. Tus no mas nws yog ib tug uas nws muaj tib leeg tub xwb, ces nws kuj muaj ib tug muam thiab tiam sis uas lub neej ces nws muab tso tag nrho rau lawv, tso tag nrho rau nws na. Ho zaum no yuav los mus tham txog txoj hauv ntej, txoj ntej nws kuj teg ncaj qha no thiab. Txoj no no ces nws kuj yuav txhais tau tias yog ib tug neeg uas yuav dhau ib tug neeg tseem ceeb los ib tug neeg muaj nyiaj muaj koob nrov npe na. Ces tus phooj ywg los tus txiv ntxawm no nws kuj muaj txoj ntawm no ib yam nkaus thiab. Ho dhau ntawm no lawm, nws kuj tseem tshuav ib txoj nyob rau hauv no thiab na. Tiam sis txoj no no ces nws pom tsis tshua tseeb os. Los rau ntawm qhov no, txoj no mas nws yuav txhais txog ib yam tias txoj kev ua lag ua luam tej ntawd na. Ua lag ua luam los yog tias kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev tham lus, kev mus uas nrog luag tej ua lag ua luam los yog tias mus ces li cas mus sib tham tej ntawd na yom. Ces nws kuj yog ib tug neeg uas txawj txawj tham los yog tias mus hais nuj hais nqe tau zoo na. Qhov no yog tus uas neeg tseem ceeb no nws txhais tes. Ces nws kuj muaj ntau ntau txoj, tej tug mas nws kuj tseem tseem ceeb thiab tiam sis mas ib yam li tias yuav tsum yog muaj ntau ntau txoj nyob ua ke. Tej tug neeg yog tias nws muaj ib txoj xwb tej ntawd xwb no ces nws kuj muaj rau ib fab xwb. Ho cov neeg uas muaj nyiaj muaj txiaj ntawd mas nws feem ntau mas nws muaj ntau ntau txoj coj los mus nyob ua ke li ntawd. Ces txog qhov no kuv muab coj los tso tseg txij no xwb. Es thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.